Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan. Wow, lihat, ada yang berwarna-warni ya, mantap sekali. Ada yang berwarna kuning, ada yang berwarna putih, dan juga ada yang berwarna biru teman-teman. Wow, mantap sekali ya. Oke, kita unboxing satu-satu ya teman-teman. Kita penasaran nih mobil apa saja yang ada di dalam box itu. Ayo kita unboxing. Kita mulai dari yang kuning dulu ya. Widih, coba lihat. Ini bus Tayo warna kuning. Ayo kita hidupkan. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Bus Tayonya warna kuning, mantap. Widih, coba lihat yang ini teman-teman. Wow, ini helikopter warna putih. Dan coba lihat, dia mempunyai pilot. Wow, keren sekali ya. Oke, kita hidupkan. Widih, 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 widih. Coba lihat, ada lampu-lampunya warna-warni. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Oke, sudah selesai. Wow, keren sekali ya mainannya. Widih, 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 widih. Coba lihat yang ini teman-teman. Kira-kira mobil apa ya? Kita unboxing ya. Wadidaw, wadidaw. Lihat, ini mobil ambulan warna putih. Ayo kita hidupkan. Wow, keren sekali teman-teman. Wih, mantap. Widih, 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 widih. Lihat yang ini teman-teman. Wow, ini truk towing, pengangkut mobil-mobil. 6 mobil tuh. Muatan. Wow, coba lihat, ada mobil balap. Kita angkut saja ya di sini. Ayo kita jalankan. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan di sini. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Wow, kira-kira mobil apa ya? Cantik sekali warnanya. Wadidaw, wadidaw. Lihat, ini truk derek warna oranye. Wow, mantap sekali ya. Kita hidupkan. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Widih, lihat teman-teman. Wow, warna-warni. Kita unboxing saja ya. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Wow, ini kereta Thomas warna biru, merah, dan juga kuning. Wow, lucu sekali bukan? Ayo kita hidupkan. Wih, lihat teman-teman. Ada lampu-lampunya warna-warni. Wih, mantap sekali ya. Wow, sangat keren. Oke, kita kumpulkan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini sangat besar ya. Wow, panjang sekali teman-teman. Coba lihat. Wih, keren sekali nih mainannya. Kita unboxing ya. Widih, coba lihat. Ada remote-nya. Wow, mantap sekali.
Widih, lihat yang ini teman-teman. Ini bus sekolah warna oranye, hitam, dan juga putih. Wow, mantap sekali ya. Oke, kita hidupkan. Wih, sudah hidup teman-teman. Kita jalankan ya. Wow. Widih, keren sekali teman-teman. Wow, kita kumpulkan di sini saja ya. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Warna kuning cantik sekali ya. Kira-kira mobil apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini mobil Lamborghini atau mobil balap. Wow, mantap sekali bukan? Ayo kita hidupkan. Wow, sudah hidup teman-teman. Dan coba lihat, dia mempunyai remote. Ayo kita buka pintunya. Wow, mantap sekali ya. Kita jalankan. Wow, mantap. Kita kumpulkan di sini ya teman-teman. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Wow, ini mobil balap teman-teman. Wow, ada yang berwarna kuning dan juga ada yang berwarna merah. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan di sini. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Wow, yang ini sangat besar. Ini Jeep Monster warna biru. Wow, mantap sekali ya. Kita jalankan. Oke. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, sangat keren. Kita kumpulkan di sini saja ya. Wih, ini mobil apa ya teman-teman? Wadidaw, wadidaw, lihat. Ini mobil pemadam. Wow, mantap sekali ya. Kita hidupkan. Wow, sangat keren teman-teman. Mantap. Widih, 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 widih. Lihat, ini mobil apa ya teman-teman? Kita unboxing saja. Widih, lihat, ini mobil off-road warna kuning. Wow, mirip Jeep ya. Oke, kalau begitu kita hidupkan. Wow, sudah hidup teman-teman. Dan coba lihat, dia juga mempunyai remote. Ayo kita jalankan. Widih, sangat keren ya. Wow, keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya. Mantap. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Wow, yang ini sangat besar bukan? Ini truk box. Wow, keren sekali ya. Kita jalankan. Widih, keren sekali teman-teman, mantap. Wow, tinggal satu nih. Kira-kira mobil apa ya teman-teman? Wow, lihat yang ini teman-teman, sembunyi. Widih, ini ekskavator warna kuning. Oke, kita kumpulkan di sini. Wow, ini mobil apa ya? Wadidaw, wadidaw, lihat. Ini truk pemadam. Wow, mantap sekali ya teman-teman. Warna merah. Keren sekali. Oke, kita jalankan ya. Wow, mantap sekali teman-teman. Wow, mainan kita sudah banyak nih. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa ya subscribe channel ini. Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya.